sola tu penaangku, tongkurangi kareba. La diparampomoko, la dipasumuko, ma'lalan ada'. Ke kukilalai tu batu lendu', tonna denpa umpamisa kada, pada tuo sia mate. Moi. Oh, melo ya to ya? Ah, melo. Oh. Sola nasang lako torro tomatuangku, torro ambe', torro indo', sia to kita to parengnge', sia kita te mai pa'rapuan. La diparandanganni te kalingkanta, sitetena te la maleki' la umpasikale' te mai rara buku, sia te mai ulelean, iamoto tapalaku pa'tunduanta. Iamoto Puang la maleki' pasikala' te mai torroan rara buku, sia te mai umpasikale' te mai lulian, la napotete te mai rampanan kapa'. Iamoto rondongkanni ullendu'i kalingkangki. Amin. Amin. Oke. Umpamisa kada, pada tuo sia mate. Moi masussa, moi masannang, dende. La taolai sola dua. Apa tang naporai indo' sola ambe'mu, belanna maparri'na masussa tu tuoku. Untandaina' kaleku, kueloranko male. Ke kukilalai tu batu lendu', tonna denpa umpamisa kada, pada tuo sia mate. Moi masussa, moi masannang, rende. La taolai sola dua. Apa tang naporai indo' sola ambe'mu, belanna maparri'na masussa tu tuoku. Untandaina' kaleku, kueloranko male. Apa tang naporai indo' sola ambe'mu, belanna maparri'na masussa tu tuoku. Untandaina' kaleku, kueloranko male. Kueloranko male. Akar tu? Ya, pangngan. Oh, dipakena apa tu pangngan? Marno. Oh. Dipakena apa tu pangngan? Pakai anu tu, kada. Oh, iya. Ilan tondok Toraya, tane sitammu orende. Ponno tongan penaammu, ungkaboloina. Ia tongku la male, todo tuai matammu. Tang mase penaammu, la urrampananna. Moi nabuda tu bintoe dao tangngana langi'. Inang misali kukamali', iamo batang kalemu. Kami rendenan tedong, sipanglolakanni to ma'bullean bai, rampo undede' kampang ba'bana simbolong manik, ungkala'pa lumpa-lumpana lokkon loe rara. Saba' kamu diammi sampa kamu parayaki. Melo kamu mani dalam pole. Belanna la rampo kamu pole. Manuk-manuk pilihanna rampanan kapa' tumanda mungkin kelulangan larianna tallu lolona lolo tau panan sia lolo patuan. Dikua lampa lima kamu pale pangan-pangan to tumbo tamarianna rampanan kapa'. Kurre sumanga' pole paraya belanna natondon pulale. Bukan bana sono. Apa nih? Tidak. Kalau si Mandalina, mau urana, sama Mandalina, tak sama aku dikiri kawan, dapat gaya di aruna, lepo mambulan, gaya di sedang di ranu, kamu malu, apa, tengkalan, dopi suka, kamu mau pemasi nami, tolona pinggir kami, sola kota siuami. Maluang nasengmo makengkoanna panura nasanga kada todoro, umpapada-pada sangka umpasiti-iti ulere. Kamu dukamo dilando lalanni, belanna kamumo ta'dung kalua'na lepo mambulan bontingna mapariallo. Kamu dukamo dilalanni kedeng kobong kalua' sola tali mutolino. Kikua pole paraya tu karampoammi, belanna tapangammo apa lako anakki sola doi ianna, ianna madongi sepung diberkati tae' la nipokada. Saba' tana rampanan kapa' ke mirana kita to Sarani, iamo tu Puang tallu sababanna. Iamo ia Puang ma'kada misa' ma'pau tang sala-sala. Umba-umba ni dinikua tuo rambu lan te lili'na ma'tinduanna, ianna koi Puang, ko, ya, miputu sangbuku banne, ko naratama komi kombonganna Puang Matua disanga Makassar ianna rampanan kapa'. Na belanna naunganniki' negara Republik Indonesia, iamoto la disura' duka tu kartu kependudukan inde Lembang apa te? Ya, Batan. Jadi la disura' duka tama tarana negara, ke napoi le Puang. Ya, iamo te tallu kara-kara lako anakki sola dokong iamo la mendadi allonan, sia mendadi peganganmi, la male umpatarru' kadidukan lan dianna Lembang Kalando, lan tena bulan. Na dolo jio ta patarru'-tarru'ki' ko kurre sumanga' pole paraya, saba' ianna lako kita sola nasang tontong mate di balik tabungan, na passambayangki' pendeta, mani kita saba'. Kukada kumua, lunduanan kita lu kenalan panangkap, sangka anak batsu nallo ke istilahki di sini. Jadi lagi, kiralan ada. Apa ko takilalai tu kadanna to Melayu nakua, masuk kandang kambing mengemmi, masuk kandang kerbau menguak. Da iate kami mentama padang ri Kesu'. Tang la kikanassai melo pa umba lalan-lalanna, ba'tu tengka-tengkana diona rampanan kapa'. Randuk garonto'na, sae lako lolokna. Sala tengkakan mani, saba' misa' tondok, den ada'na. Na taissan sola nasang kumua lan tondok Toraya, iatu disitandannamo sola nasang kumua 32 wilayah adat lan tana Toraya, baina den pala'binna, apa iamoto tu garonto' tonna Balanda, nasaksikan Balanda to pissan kumua 32 wilayah adat, tallu wilayah adat dituangi, 16 wilayah adat dima'dikai, na 13 wilayah adat disiambi, disindo. Jadi iamoto kukua, oh, bai melo belanna buda-buda to mangura totemo, bai melo ketarunduanan ni sidi', umba siara tengka-tengkana, diona to umpaorong rampanan kapa', ke kita inde Kesu', mui ta ma'din pokada kumua pada bati'naki' pabane dio mai Donopuan. Ya. Pada bati'naki' Puang Tamboro Langi' dio mai Kandora. Pada bati'na dukaki' Puang ri Kesu', dio mai Kesu'. Apa ko tantu den sisenga-sengaranna. Saba' denmo kimale, piramo kiolai male, na den tu tondok kini rampo. Oh, tae'na den do alang, tae'na den do banua. Iong ia pangarampa ini sipakana. Iamoto kumpona kua tinde tondokta inde Kesu'. La tapokada to lalan-lalan, taissan turu' dao umba siamo tu tengka tau lai. Padamo to dolo kurre sumanga'. Jadi den kesempatan nerenge sebagai pengarante na. Pole paraya ko kana keliki sola timbang timbangki. 12 daerah adat. Ianna pako aku makate. Aku jadi. Ianna ada inde te salu ambe' sia salu indo'. Ianna rampanan kapa' susi te. Ianna ikenne parlo susi te tama tang. Ya. Tama tang. Ya, ya. Tu kuranginna jumi to kana sidambi. Ya, ya. Mane 76 tonna ma live 10 tonna persen. Ma'tinduanna, ya katang laporai kumi to matua. Ianna den rampo untumpu eranna simbolong mani rokko lai rara, tonna dolona tiambongi, tonna dolona te. Ya. Ya, kita manna kita tongone itu mana? Ya. Gila tau. Sekurangnya pitu ditambah satu. Ya. Nah, yo, muda-muda mali kami masuk kampung ta, apa, serta mana, mali so mungkin sia. Oh, kita turut tu, to gereja do kina. Sama, nakilalai patu ada, ini, kedua sola nasang. Iya. Apa banne sirau kita temo di koko ni sengap pole paraya karena mendadi masangka di pengorosan si tumpang masangka na tahu lalu 2 bulan. Iya. Iya. Oh. Iya. Oh. Iya. Nakua kita ne, tu kira-kira tu pengurus, nakua tu kadang itu matua. Sama-sama. Ya. Jadi ya, tong sama-sama ya, tarangi sama-sama. Ya, mau dibasse lan 2 minggu to namanya. Ya. Dipa'upu'-upu' pang. Ya, dibasse lan to. Jadi, na tali ti to mangura sama ana sama kita to matua. Ya. Ya, mungkin. Jadi, kurre sumanga' pole paraya to ne, mipamisikan. Ya. Nah, aku kita, apakah bisa itu? Ya. Iya, to susi tu naarapkan te tomatuanta sola nasang nene'mi, kumua ko, la ikutanai komi sola dua, pako kani tu sangami sama aku kalena, kupanakan tu bene, pako kupasasa sola nasang, sa tidak pilih sulu. Jadi pada orang lebih pokana tu sangami, balito ina kumua ko, na tulus tongan siamo ko mereka sola dua tu la mentama lampa kapa'. Iyo, denpi mani lalu HP mi tu WA macam-macam WA. SMS raka. Jadi, ko iamo to tu la mi pokana tu sangami sola dua mi jelaskan ni ke perencanaan nene'mi sia ommi sola nasang. Silakan. Boleh perlu lako, apa coba tadi pertemuan ni dulu. Boleh. Pertemuan ni dulu. Marno. Marno. Iya. Salama' makareng sitammu sola nasang. Bisa kita pasirampun bertemu karena masih anak matua. Kita tamu anakku nene', ambe', sulu', itu sola nasang, tu bisa rampo ketemu sisolangki. Pokada, emo tu sangku Marno Ada. Iya. Ya. Bahasa Indonesia. Nama saya Dwi Elvianata Lete. Ya. Dwi Elvianata Lete. Lete. Elviana. Iya. Kurre sumanga' tu sanga sola dua mi pa. Sirampuna tu kita tadi. Sekitar bulan 3, bulan apa? Bulan 3, bulan apa? Karena kalau target bang, bulan apa yang paling jauh? Bulan apa, Amo? Ya, April. April. Dipasule lako kamu, teman-teman, kisah suruh, kumua ko. Parallu raka, jadi anna di raka sedekah nih, katakanlah April, berarti apa? Hitung bulan, nah. Kategori misi masai raka te toke, pertama te kamu, teman-teman, kategori masai raka te hitung bulan ke. Masai. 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 Oh, iya. Masai berarti kemarin kata pori, ke pori ada. Boleh, kalau. Mataru, mataru. Ya, ini, Jolina, kumua ko. Ya, na masa sepa ko, na kuat kata laut. Na lain ko, na bulan. Jadi, mangka penasaran ini, ini. Iya. Oh, iya, oh. Jadi kurre sumanga', ya, na la masa saipa, ada maya to dipakada yang itu, saba la masa saipa. Na kada moni na kua, rencang di mana raka kita tolino, na merubah-ubah painanta. Napakasiri'miki' ba'tu nabolong linota te pa'rapuanna, pada siranna. Tae' kumua ripokada tu kapa'. Na anu bang mupole ponno ito. Nakua pia totemo, nakua, "Sangattu dupa dia mantona, bisa pada telo, kusarap tio kale." Apa ko ada ri itu? Tandana suka, kumua ko situ, nah, ya itu kan ada istilah itu, soal itu, kumua, pakasiri dengan itu, bila begitu kira, jadi, wattunna tinde kumua ko lata, iya to tulak asal tulak ananina. Iya to da'dua ko muyundi pa. Iya te misa. Wai la taresmikan mo te misa. Jona rampuan. Da'dua mo tulak ananina. Ke sitammu ki. Ke ditole. Saba dipokada muni na, kumai na den rambu lallo to senga' musanga. Ena de rampo makaraeng sengkang sangkang. Enta rampo makaraeng batun bale-bale, lendo-lendo lekandian ke diresmikan. Apanya lan tentu siamo baine ta tona tolong. Mapana bisa ke rampo. Tona rampo lo dia, buat kan ala sudah leko. Jadi, ako berarti la tarampang kapa'. Ya. Kata el to kumua, pokada mui ako. Mui ka dipokada to kapa'. Oh, nakua to mangura, apalagi di sini nakua marabang sia tu kuai. Apa ko ada ari te tentu. Nah, den kurang ini na tu kapa' itu. Enak kita yang orang. Tapi enak itu tondok. Den tu tondok tallu ia tana tentu. Den tu apa? Tana bulan, tana karuru, tana basi, tana karuru, tana kukua. Den tu daerah di tana kukua. Iya lah, ibu kami tu dah dua. Apa enak kita totemo te, kurangi mo pule kan, na kuissan duka mo. Te ianna te pa'rapuanna te kita katolinna, talaimi te tana kukua na tana karuru. Iamira te da'dua. Den kadanna to matua nina nakua, ako nang la tana ular. Apa yang laku, yang naku, saba' kua monina kua bati'na ki Puang Tamboro Langi', bati'na ki Puang ri Kesu, to manuru. Dari tana bando. Na bati'na duka ki tanga dili, to mai saria tu babane. Bati'na tanga dilina. Kalau kuana ini Puang. Bati'na tanga dili. Pasuki mua tana mula misa tana. Pasti misa. Yang talabang tana bulan, tana madobang. Tana mula tana kende kepalangan. Rolo kana bang tala. Enda tana pasti tala. Namelo rengkata apa mintu to dan sebagainya sembilan puluh dua puluh mai. Bisa menjadi dengan tana bulan. Jadi, ya mo tanana aluk sanda pitunna, tu nakaloli pabane dumi panopuan, iamo tapentoi. Saba' Puang Ambu di Kesu, Puang ri Kesu, nampona tu Puang Ambu ri Kesu, nasibali Puang Mora, nadadi tu Manek sola Puang Palonga. Narampo pabane sirampian Ambu di Kesu, nadadi Polo Padang sola lai Ambu. Nambai bati'na sola tite sirampian. Jadi kukua ko bati'na dua pabane, bai melo ke iamo te tana basti tangkaran. Nakalua pendukanta takendek salangan-langanna. Enna tana basti mukae mo tana kendek langan. Tana bulan, ya. Tana bulan, tae mo tana kendek langan. Kusanga iamo tu tana basti tala umba nakua. Ke aku. Saba' tae mo la murni bang totemo. Tondok Toraya. Saya kira, tanga ditengkai, tanga disorot. Iya, iya, iya. Jadi, tala bang itu, madonan lah. Iya. Dadi, enna inde Kesu, enna tana basti, pira tanana. Inde Kesu, saba' kua menina kua kona. La turu raka lako ada aminde. Anna na yokana. Anna na yoka. Siapa tu anna ma yokana. Jadi inda sala-sala painanna. Ia lambaya kapa' battuanna denda. Anna na yokana tedong battuanna 12. Na da'na te kapa' iate. Muina tae mura ni puhung tu temo paparallu te ada'na. Enna tae na sipadadian bati' na tae na siposola. Nala nasang poto ditampe. Iatu muane sule mako kale. Ya. Io nasang baine to. Daka'na sia dendana lana bae. Ianna ma'dadian bati'. Nala nasang anak. Ya, enna to sirapu. Sangsesena nala te to ditampe. Na sangsesena mentama tongkonan nasikande. Na kusanga ko, iate pia sola dui kira-kira mba rara. Tae mi sangken kerang banua kerang papa mo ini namanya di kusuk. Jadi umbara nakua, iamo raka la tapake te batu mali nang deng kua tana basti. Tana' bassi. Tana' bassi. Jadi iamo la taperangii sola nasang to, kumua ianna sala-sala kalena tana' la naponno. Apa iatu tana' nomoro' misa' ke kaukuranta totemo, ia te lindota sola nasang. Ianna sala-sala palinanna, iatu tedong maraya dibaya, tapi lindota sola nasang, anggata sola nasang, taruk kapua battuanna. Apa iamo to tu. Le. Ya. Jadi, ia te tallu. Apa sih? Tallu tulang. Aku iamo te ada' la tari. Kita mo jorang tanda baine to. Keluargana. Iya, ko maleso mako jo membe'ku to, ditandung-tandunganni rokko jona kapa'. Ya ia tu tang la messala ia baine na muane. Sa ia lino totemo, tae' na mungkin muane manna la ntampe bainena. Buda duka mai baine ntampe muane. Jadi berlaku untuk kedua belah pihak. Jari to tapokada nina, aku kua mbai malamma ia tu ada' lan tu ke tapokada susi to. Kumua ko la talampa tu kapa' te, ianna lobok lako gereja, selesai begitu saja. Iamo nama kennanu matolle tu kapa' ke tae' talantoi sia lakona. Sa ia sia talampa kina tapentoi sia lakona. Jadi ya susi te, jadi bangka mo te kapa' le, dipokada kumua anna dayo kana. Ya. Battuananna ia te lino totemo napokada mo anakku jo mai nina, kumua tae' na muane manna tu biasa sala painan. Jadi ianna muane sala painan selama sampai bulan ampa'. Na tae' na dadi bulan ampa'. Na muane sala painan, ko ia la mamaya. Begitu tu sebaliknya. Ianna baine sala painan, ko baine la mamaya. Kasus ya toh. Kita harus tegas di situ. Saba' dandi na muane bang dipasala. Jadi, Ko patarru' mi sidi tu. To napokada ambe'ku jo mai pa ko marende-rende ma'ulian ate. Iamo to kupokada ko tae' nanggianni te kapa' ata pantu ko te makarento temo. Kumua la anggeri to. Saba' budamo kilambiran. Ke ba'tu sisala-salai lalu rumah tanggana te mai tau, narampo nakua oko ina. Nang la kidaka' kami tu kami lembaga ada' atau kapa' ia to. Kecuali ke male lako mi to ma'parenta ko na senga'mo ia to. Jadi nang la kiula elan to, jadi nang la sia lako gama'na tu lino, la nakipentoi to kapa' ia to. Apa oke kata pantok ke la tekua la tamuayu tangalan. Kurre sumanga'. Bisa raka susi te tabe le. Iya. Tabe indo-indo lo dulu. Iya. Senga' mani kulidan ni, kina senga' ki kulidan, dako to mi kuya, barang susi. Iya, iya, iya. Jadi, usaha metu ki tero banua, ki bisa informasi ki share ko alang dako, sia dako to banua. Iya, iya. Yang boleh to tasi perangian, tasi sonda-sonda si, tasi sonda-sonda. Iya. Kubemmo ko kesempatan ke, iya, kemudian saba' ko. Cocok. Aku na bene kepercayaan te keluarga, aku mau pandui papa tia. Ta? Iya, protokol. Iyo, jadi ko tabe, iatu senga'-senga'na lo te kuliah, dako pata kuliah ni. Ia pata kuliah dolo te anak batu ampomi sola duai. Terakhir dibicarakan kumua ko iate kapa', disepakati kumua ko tana bassi tu la tangkaranna 12 tedong, jadi annan dayo kana. Iya. La tandai duka sola nasang kumua ianna dikua annan dayo kana, mudah-mudahan tae' kusala kumua iate tedong 12, tania tedong sanglengo sia sangpala'. Saba' ianna dikua sangayoka dipake kapangaton tanu masalaga le. Iya, iya. Jadi, tantu la takilalai tu kumua iatu tedong bisa dipake masalaga, kira-kira bagaimana ukurannya? Iya. Jadi, marana duka to saba'. Iya. Dako mani na tanga di palaku-laku na den sala paidanna, sempe na tedong-tedong ini kan. Jadi, saya kira begitu. Tapi baik, itu hanya informasi lako te anakta sola dua, iya, kita to pasti tatandai. Sitarru'na, denpa kukutana dao mai kumua, tae' na la berhenti sampai mangka diberkati, te peporinna ada', la natontong ia, la natue sola duai sampai ko dikua kumua ko maut memisahkan. Iya. Jadi gama linona ke la dikua jo agama. Iya. Sehingga La sepakat ki raka to kumua ko tontong la napentei te sama. Iyo. Usul keluarga mai, sampai keberkatan saja, tapi akan selamanya. Selamanya. Mebali dolo tetap lempo lele di sana. Iya. Sama itu selaku te ada tapokok to. Iya. Jadi sama iya te sampe sia bapakna Lori atau buntu duka. Jadi la kupokada sama pada na to. Kalau kukua ko kami ko sia bapakna Lori, lebih utak. Nah, di dalam sangat. Jadi susi te ya tu kurang tambelian. Artinya semua bahasa sudah, bahasa yang kita sudah utarakan di tengah-tengah. Ya. Ma'lalan ada dalam panangkapan. Ba'tu ya ke kami, tapi di sana menang deh. Ya. Jadi ya pernah narisai. Nah, mangka makkada sendiri-sendiri mai. Oh, sebenarnya kona sipori ada mo to, leh. Iya, tapi ya itu lebih pori anu na tongan te anak kata. Waktu kota. Madua pa na tanah bulan. Dulu tapo, la tapo pokokna. Tapi tidak bisa apa angku tanah bulan apa pada kedua. Tahu? Iya. Iya tu bisa pori, ya kemarin gua madua pa na tanah bulan. Iya mo tu minulor tu. Iya. Lako kita. Tahu? Iya, iya. Tapi lako palaku lo pampoku, Epi sola Marno. Tolong. Tuju na pekada ambe batu nene lo mila. Dami susui. Apa? Apa sana? Susui saya itu lindoki. Jadi mana lo palaku lo pampoku sola dua i. Saba' iya te ampoku to. Jadi Marno ampoku duka mo. Jadi iya tu iring na tongan lami tanu lami nami sola dua. Di atas na patang bulan. Saba' iya te tapake te tanah basir, to? Iya. Tapi dia pa itu tanah madua pa kuburan, iya mo tu langan Puang Matua. Dalam pendeta. Baik, Kurisma apa? Sudah lah, foto pekutanan ini, aku mau. Sama sepakat di. Iya, sepakat. Yo, jadi sepakat ki iya te pepori ada, kumua ko la na pentui sola duai, selaku matuanna sola duai. Iya. Iya. Ya, jadi saya kira begitu ya. Iya, iya. Yo. Jadi, masalahnya. Boleh, Pak, ya, silakan. Sidi, na ripak ni ada pasal. Oh, kalando tetangga ya te na. Tae' patarangi kolilang sola dua, misa' siari ka gereja nani te. Apa te anak te? Misa' siari. Salah. Kita dah ada tono masang mungkin nasi. Jadi gimana tuh? Oh iya, iya. Dia perkata tu laga boleh lihat sabana. Ko termasuk iya mala ko lambu-lambi di to anu itu tu jangan sampai iya sakalanda ko to na tana dadi diberkati sola dua na di lambu kamu sampurna tedong. Nah, iya. Nah, kita bicara tana di lambi sana. Iya. Ada. Iya. Silakan. Sambung to kadanna to mata to kakangku mai. Ko biasanna iko ko na misa gereja ni, paturanna ko na yo. Tapi biasanna dipogau' pendeta le. Ianna dia mato mai sangalla tantu den surat keterangan dako, undi mani dako, mingkomi, na tae' pacurus. Ya, palambi rembari te. Mesti ada surat keterangan dari gereja masing-masing. Sangalla untuk kelengkapan. Nah, pakkilala mari te dako mingkuan, na tae' mana konti to tu, saba' mani pamula te tae' tandai. Iya. Yo, yo, taruh, taruh. Iya. Kurus semangat. Mi patarung ya to mi pokadanna, mane la butu ri tu laminen pekutanan mi te. Oh iya. Saba' mi misa kita lami kada, iya mutu jona ada. Ada. Ya. Jadi, takadoi mo sola nasang kumua iya tu tulak na misa. Ra'ta mo tu ten. Ya, ra'ta. Rampo ada. Ya. Jadi resmi mo kelan ada. Apa napori pa te da'dua. Rampo mo, resmi mo yo ada. Tapi tae'pa na resmi te da'dua berarti na tontong pasti misa i banua. Ya. Ya. Di gereja. Jadi iami rata runduanan te da'dua pa. Ya, da'dua pa. Ya mulai pokada te jona gereja. Na jona to ma'parenta. Apa dolo i pokada te jona to ma'parenta. Ya. Rata pokada dolo kumua. Piran wattu apa kasiamo napokada nina. Ya. Ma'penduanna umba la dinii resmikanni ba'tu la dinii resmikanni te da'dua pa. Da'dua pa. Tulak. Ya. Tulak tallunna da'dua pa. Iato jona gereja, na jona to ma'parenta. Jona gereja dolo, ini la kada jona gereja. Kan dia menjadi tanang semua. Iate pia sola dua. Misa' to malaraka, ataukah sudah misa' bontong? Iamoto dipokada dulu. Lai te tanang la sola dua misa' bontong, roko mika totemo, bontongna kumua misa' gereja mora minai, atau pada-pada mane pada-pada sarani komi pasti ngapa ora rampo bontongmi. Apa e kurangi-rangi takua misa' bontong le. Ya, misa' Gereja Toraja. Gereja Toraja. Jadi misa' bontong sola di. Jadi enna misa' bontong sola di. Aku la mekutana miki lako te bontong to malana te bontong inde. Kumua apa siara la napogau' sola di, ke tingayoi te hari H. Tantu, bai nakua kumua kula mendaftar dolo sola di, apa sia tu la di. Apa sia? Apa sia? Sura' apa sia la parallui? Sura' apa sia la parallui? Ya. Kona dereka sutu yo Katolik kumua den bimbingan, tae' siara, dan sebagainya, dan sebagainya. Ya, temo kisorong lako pimpinan gereja, tu nanenna sola di Gereja Toraja. Apa siara to da' la napogau' sebelum tama pa'telanganna tama te. Nah, Pak Pendeta. Ya. Baik, Pak Pendeta mo, ko sebenarnya iate bulan, rencana bulan apa sebenarnya, Pak Saipa. Tapi tidak apa-apa menjadi bahan kendano, bahan untuk mereka siapkan ke depannya. Tidak apa-apa Pak Pendeta menyampaikan kumua apa persiapan apa sadia. Yang jelas kumua pona la diberkati jong Karassik anu le, karena jong Karassik jemaat Karassik te bene. Kami kui kumua la lampe sangalla. Sehingga Pak Pendeta mo tu la jelaskan kumua apa sia tu la siapkan, na dipakilala lako ke na la lambi lako ya. Iya, kurang semangat jadi bukan siapa kira-kira layong Karassik, karena lu kan kalau ini kira-kira dia. Tapi iya, tapi kan tidak ada masalah apakah di Karassik atau di, tidak ada masalah. Kurang semangat untuk karena pertama dan permohonan. Ya. Jadi la bermohon tu adingku sola dua, semua atas nama ini, pekerjaan ini dan seterusnya, la moraikanni mentama bana kabusunganna Puang, na passakekan Puang lebih pandita. Itu pertama, itu permohonan. Jadi apa dah, na den masalah to di Puang, na kamu te adingku anakku palakui, tae' kamu na tangia to matua. Tangia ia nene', tangia ia siulu'mi, kamu sola dua palaku tandingi lako kombongan mi dipassakke. Iya. Bepisana to ma'penduanna, ianna tama tu palakummi to, mekutana mokanni tu kami lan mai kombongan kumua apa siamora tu mangka miolai. Tantu, iya, tantu mangkamo didio, pasti mo to, mangka didio, ma'penduanna, iya, mangkamo tu mereka di sini. Ianna mangkamo sola dua di sini to, ko tae' mapa, ianna tae' pa. Yo. Yo, kurang semangat. Tanami ya. Iatu tanami rencana sola Epi, iatu aku dua paroki Lamtasik. Jadi iatu kisalama, iatu lan penaangki sola dua, la ma'jama pakan dolo. Nah, iatu la kunii totemo, la madaka pa. Jadi, la ma'jama na. Iya, la ma'jama. Nah, tae' na la den mandaka na. Den ia tu apa na diangkaran. Iya. Iya, la ma'jama. La ma'jama pa. Yo, bolo biringna. Oh, alasan mo to. Yo. Alasanna to. Yo. Yo. Oh, yo, jadi kalau na nene'mi masih apa sebenarnya? Pribadi tu, keturunan ke sana. Yo. Apa taru-taru mi? Iatu la tapataru-taru te, mungkin tasepakati bangmi dolo te. Ko tatantu buda tu la kami jo baine tu lan pamatantu dako, tapi salah sepakat ki kumua, iatu la tanii ma'rokko dako. Iya. Nangki kua keluarga kita jo siamo tongkonan-tongkonan ta siapa dang tongkonan apa-apa. Iya. Jadi lako kamu sola dua, iatu tu Harapan keluarga, buda-buda keluarga naharapkan tu kumua ko ta jo tongkonan, ko tongkonan ta siamo. Iya ta sepakat kumua ko terutama kamu suruh dokomi. Na joki tongkonan ko, dako to, usangki mo jo bene to, batu bomo, ko ini, ko ami talong di batu bomo sama di. Mimi matuamo nenena, papana pastor ro, mimi matuamo, nala male ko kiki kua, ko aku supaya itu. Jadi, tapi kembali dolo te kumua ko maringan penangki la jo tongkonan. Sola dokomi. Matu senga harga penammi, di bene patimbangan. Saba' ianna undi to namane di Buleleng, na biasa dikua, mangka mo dipesantuan ulang, to. Mangka mo dibuki itu, susah mo dipatamai itu. Iya. Apa bisa taben nasihat sola dui? Kumua apara battuananna tu dikua tongkonan. Fungsi tongkonan pira-pira. Tongkonan adalah pusat sejarah. Minda ko tae' tongkonanmu, tae' mutandai tongkonanmu, tae' ko sejarahmu dan tondok Toraja. Fungsi yang kedua, tongkonan adalah alat pemersatu. Alat pemersatu. Ya, itu kebetulan biasa dipakai nama apa. Saba' ianna tae' na desi tandan to ma'rapu, tae' persatuanta. Ba'tu tobang miki lako lalan tae' tasiangkaran. Ba'tu sibembangmi kada tang kada melo. Jadi alat pemersatu. Nah, sebagai alat pemersatu, ya duka mo to nia te tongkonan mempunyai falsafah. Falsafah kumua ianna digaraga tongkonan, pemali pa'pai kararo, ia kumua pemali nasisolongi bane. Battuanna kumua kita harus berpartisipasi supaya kita saling mengenal. Susi te lino totemo napadenmo tu mangura tu grup-grup pembangunan. Dikuana saba' napahangmo, mengertimo, ko naparallu pole tu persatuan lo. Mala budamo pa'pigaragan salo nene', muna desi tandan. Alat pemersatu. Fungsi yang ketiga adalah sebagai lambang kebanggaan keluarga. Nah, lambang kebanggaan keluarga, nakua pia nakua pakangsi lalopi sola, nakua mito misa nakua, ah, buda sakkalangangku, apa saba'na nakua buda sakkalangangku, malongko saba' kono patung lanai rampo, muina tongkonanna. Apa inna miro-miro sia masanna, tae' nakua bangga berarti, tae' nakua, apa, kebanggaan keluarga tae' nakua sombong, tapi maksudnya masanna. Iamo to na disilimu-limui nangkaranni ke den magasanna maringanna, kumua kaposannanni sola nasang. Iang tamale lako tongkonanta, na melo sia tantu masannangki. Na den sirampu-rampu sola nasang saba' persatuan, masannangki sitanda sola nasang. Kebanggaan keluarga. Kemudian berikutnya, tongkonan dinai sitammu ke rambu solo', rambu tuka'. Saba' dinai tongkon, tongkon battuananna no'ko'. Ia rinai mani sanga tongkon ke rambu solo', saba' umbai taruk sai no'ko' jo. Mekua ia dinai lo tongkon, jadi arti khusus meto dipake. Apa tongkon berarti duduk. Oh, tantu tapaham sola nasang tongkon nalang, tongkon dama, ipannian dama, tongkon pong berarti sudah pokok, segala ada. Ma'tongkonan berarti no'ko' ki sola nasang bicarakan acara sepanjang tahun dan lain-lain. Buda artinya semua duduk tongkonan. Jadi dinai no'ko' sola nasang to ma'rapu, ke den rambu solo' ba'tu rambu tuka'. Na den duka fungsi senga' apa? Iake denni sisala mamma' sibenda bangli to ma'rapu, ia duka ni denni sare. Saba' noka mo pokada tang songan ba'tu tanan. Nene'na muane? Iya. Baine ko indo' ia lu. Iya. Kami duka masia to, masuk kindenan to. Lumanto. Lumanto mana sa? Ya. Kami masia to. Bela susi mo to kumua ko iami peragi-ragi sola dua komi te saranna nene'mi, ommi sia ambe'mi, lako patumalinna ko papana sia mamana, kamu sola dua. Nah, harapanna keluarga kumua ko la jioki tongkonan. Iya. Dianu tongkonanna baba, iya tu la dini dako betul tamane kita sia. Iya. Keluarga orang Batualu sia Samali Mekalundung, Samali Pangarante sende Batu Piaka. Undi betul tamane si Karkara kita sola. Le, kamu inde ta, bomba kepanjangkan. Orang itu nih keluarga lo di sana. Oh, mina tapokada kumua tongkonan. Apa tangkangkan te anakta tangnang penanna. Apa iya tu parallu tu kita kende Toraya. Saba' iya kutiroi pengalamanku ke lu hotel. Misa' ari kita tu tau takabo-kabo tatamui, iya manna te to masseppa la'bu tamundang. Iya te rara buku, to matuanta nene'ta, seakan-akan tasepelekan bang. Na inda lampe matui te mai sara' kita ne te mai to matuanta. Na, mbai raka sara' ki kupokada kukua na to ma'jas manna kita talo iyo tapersilakan apa mai. Nola boko' raka te to matuanta dikua, tae' taparallu ntiro. Tapi mabida-bidana, tapi anna digaragan inne lu tongkonan, namui tae', nakuang kada tae' naganna ampa, na marokko milena, inang matuka koran, mala'bi. Nakasanga, inda lampa mala'bi, masola nasang kita naik itu matuanta. Jadi mbai padang to semua. Jadi, kutole pementabe, sola nasang. Kamu sola dua. Kamu kasi biasa ni papahan ni. Jadi, tapi menurut aku, oh, mai kada ke kena orang apa senangna, kita kebetulan paksakan itu dalam penanna. Jadi melo ya ke nama bela-bela lawan siapa ya. Tabenni kesempatan nama tanga melo. Sambil duka mato la nenne' la diona ampota muane, la napakilala keluarga. La diona ampota baine, la tontong la napakilala keluarga. Ya, tong, betul ya. Karena memang ya, bagi aku pribadiku, kita turi sola nasang. Ya, ini kesempatan 1 bulan, 2 bulan nanti. Ya, keputusan ku makoyo itu, itu. Kamu itu nenek, kumbe, bukan. Iya, tong, betul ya. Tongan nasang apa, te misalan tapa abengan lan tanga-tangata sola nasang. Iya moto tama kada ada ina kumua la mano, lampe rangi kinallo. Iya. Sule kadanna kakangku tungguru ma'kada kumua, na ambo panapa na mangka mukannala ina. Na harapanta keluarga, kita bisa. Tarunduan tu adaan aja tongkona, tapokada nasang itu nemu. Papirang-pirang duka mara tu hotel, tak pirang tu ada anu maksud putus na temi dalam. Sitete lako keluarga masangalla ma'kada kumua. Na tongan bang to. Iya kita tamui ke ma'dasi tu tau. Nai ka te mindo'ta, sulu to tama sannala'na. Pala namali rampo. Namali butu. Namali standar. Iya moto miko mani kapopo kamarangku, kapopo kaleku. Ya, ya, ya. Laku kubang mati temo dan dia otemen kesempatan, la taputuskan ku mala joki tongkol. Oh, si Bodo jadi. Jadi dako to, tabe, dako to mikua ko na bisa kesempatan, tabe si bisi mangka pertemanan ku mako tak apa kesempatan. 2 bulan kemudian lako. Jadi ya, pora aku totemo aku, setiap pribadingku, mewakili keluarga kami Kadundung. Saba' kukua mengkatabe lako na Lembang. Nikua loki sola massolan. Kukua rampenangku, iyo, kutandai tu tujuanmi, pada nakami berantamu ikomu. Dongan kata na Lembang. Dongan. Susi te ku makkada kusiki. Iya. Na kukua penangku, panalambi ina te. Panakangku tama hotel. Inang tae kio sola pa'rapuan. Kikua tangia kita manuanta to sambali. Inde tu manuanta namangka pasambali tama kumpulan di tete. Ai tete nasa. De to ne bang mo yang pokoi sambali dulu. Nalambi' na to. Saba' kutu la male kai. La ruka-ruka taunna ba'tu. Tabang mita sanda kita te pakian ta sandala. Mala'ka miki' male. Na ianna dio tongkonan. Taona disanga tongkonan ke ta' tapira. Buda iana mani ko tongkonan. Maleki' tongkon buda iana mani sanga lo tongkonan. Sanga pilo tongkon kida dua di. Buda. Jadi la susi te. Na la susi mai ko tanga susi la ko kada anak pulo mai. La diputuskan dio tongkonan. Pata'pai tande tongkonan. Yo, apa ya to? Susi apa? Ya, na mendadi duka. Mendadi duka pa'pakilala ko ta'mi nakilalai te ianna te. Dio tongkonan, buaraka tala disoya. Saba' tarangi mo to kumua la dio la manakamali hotel. Dio tongkonan tae'rami la disoya. La dipangkungan ko. Duduk pengantin susi jo hotel. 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 Ma'penduanna pakean ada' na la dipake ia. Kandaure gayang apa? Ma'pentallunna kini kumua na la pake kansiloyo na tae' duka rami la digagai. Lako gereja kan bukan, hanya diharapkan dikua ke bisa na enna no kodo pelaminan na kono la pakean ada' mun saka siama kawin ada'. Oh, iya mangari pa'pakilala to. Pirambang ko mini ko nei paksa yo. Jadi ianto kurang-kurang kira pun kena karakter nene'na sia omna. Siulu' pasang ibarat tidak apa na lihat. Bai laku-laku kelak to. Na patama-tama itu patangaranna. Na pasitimbangi sola nasang, kepalaku lako anakku sola duai. Apapun keputusan keluarga, la mitarima melo. Mangka ko mena pokadang nene' ina, omi kumua, tujuan tongkonan ini kusanga, mipahami to. Mipahami. Jadi, iatu aku ta' aku namanya buda bang. Ya, mena tu keluarga. Biasanya. Kita sola nasang. Sini dulu. Langsung aku kamu te kakakku. Dapat aku tu anak saudara apa nama? Kan bapak tu saja saya ikut. Iya. Laku baik pandangan, umpan nami pilih. Tongkonan raka jo ka hotel. Pokadai. Tako naku ina, na tu sana. Penyidik, penyidik. Penyidik, penyidik. Pesan paham semua, kira-kira butuh pertama masukan. Ada satu tujuan. Kan ikut orang tua, apa keputusan aja ikut. Satu tujuan. Jadi, dadu pilihan te. Umpan nama kasa miala. Ditandai. Susi beto tu polisi ke polisi. Iya. Iya. Bapak ketua dong. Iya. Oh ya, tu mipokadang na turu' na to. Patarru'mi, mangkamo. Patarru'mi. Tae' mora. Oh ya, kan itu. Iya. Patarru' sama kanna. Patarru' kakanna sola nasang. Satu poin dona. Iya, aku semangat te kesempatan ni denna. Sitonganna iate la kupokada, maupu'mo sola nasang tapokada. Masero matarangi sola nasang. Tapi secara pribadi, la turu'na iate anakta, ke bisa na jo tongkonan. Pakukua ke na jo tongkonan. Jadi la turu'na jo kakangku jo. Ya. Jadi iato karena data si kadang-kadang sola nasang ate masalah inan. Jadi na la turu'na ke jo tongkonan. Jadi masero kurangi to. Jadi ta' merasa ada pakalan rumah ate lihat te. Ya, terus semangat. Ayo, jadi sebenarnya salah satu tujuanku kukua itu bapak, kukua mau lihat kopi sekaligus minta te teman-teman kalau misalnya lagu mau yang boleh bapak nih pintu jo. Soalnya sinaruna, atu la meriduka kan tadi tu, umba tu bapakna Marno. Dia kan. Pada pu Marno tu, pada pu Marno. Oh, iya, iya. Iya, jadi tabe' rokko riang mala'bi'na mintu' pa'rannuanna inde Kesu', samba'i mai pangarante Kadundung sia io mai Batualu sia lo' mai Sangalla'. Kukua ko lante makarong totemo ko ma'kurre sumanga'kan belanna kamu te kiporannu lan te lepongan tondok tontong pokomu sisolangkan di sisola te tomatuangki inde Batu Piak tu tanai totemo. Jadi iatu kaminna susi mangsia tu lulianna papa'na Epi Nina, iami ta ola kada turu', ia duka mikolai. Belanna den tu semboyanta tu kita Toraya misa' kada tapotuo. Ia bangamo to. Jadi kusanga bai padamo to, kurre sumanga'. Oh iya. Berarti apa kada lamena tu kumua ko diupayakan na. Apa tu nadang ko diupayakan le. Iya. Apa mana diupayakan? Ada pun tongkonan umbong ni ida ko. Siap. Apa to kisi kara-kara. Ya. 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 Sa.